Selamat pagi dan salam sejahtera buat teman-teman semua. Nanti tujuannya di Senokopi Kertajaya. Ingin berbagi sedikit untuk kegiatan di tempat ini. Semoga apa yang teman-teman ini berikan bisa berguna bagi Mas Singgah ini dan bisa diterima dengan baik. Kebaikan bersama yang sudah bapak-bapak, ibu-ibu, mbak-mbak, dengan semua yang sudah disalurkan, yang akan disalurkan kepada pasien dan keluarganya sangat bermanfaat sekali dan membawa sebuah keberkahan, kebaikan dari apa yang sudah disalurkan nanti menjadi sebuah catatan pahala kebaikan dari Allah dan memberikan keberkahan atas semua aktivitas Bapak Ibu yang ada di klub FDR.